Once again, na wi nɔmal klas in we kin apin on Fridays na dis masjid. Tide egen wi dɔn mit ya fɔ diskɔs di tɔpik we wi bin bigin de rid, we na krɛdit, lon. Wi bin dɔn si sɔm rulins dɛn we Allah subhanahu wa ta'ala dizayn fɔ wi insay krɛdit, aw wi fɔ tek krɛdit dɛn, aw wi fɔ pe am. Na de riba de ɛnta, na de Shaytan de ɛnta una. Se wɛn yu nɔ pe, lɛ dɛn ad fɔ yu fɔ wetin yu tek. Na tru dat, na in dis bad tranzakshɔn de apin, we Allah subhanahu wa ta'ala wɔn wi agens am striktli insay di Holy Quran ɛn insay di Sunnah of Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wi bin dɔn si di bɔku prɔblɛm ɛn trɔbul we de insay riba. Dat mek wi ulama dɛn de rid di rulin dɛn bɛtɛ fɔ lɛ wi ɔndastand. Se wɛn yu lon pɔsin, du am fɔ Allah. Nɔ krɛdit pɔsin fɔ ɛksplɔyt am na dis wɔl, fɔ it in ɛfɔt ɛn in swɛt, fɔ it in talɛnt na dis wɔl. Allah nɔ lɛk am, ɛn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sɛf diskɔrej agens am. Wi bin dɔn du wi fɔs klas, we wi no di pikchɔ ɔf am. Dɛn wi bigin wi sɛkɛn klas yɛstade, las wik, we wi rid sɔm rulin dɛn. Tide, inshallah, wi de kɔntinyu frɔm de. Ulama dɛn gɛt wan prinsipul we wi nid fɔ no insay lon. Ɛni lon we i opin a field of interest ɔ bɛnifit frɔm di pɔsin we yu lon, da bɛnifit de nɔ ligal. Klia? Ɛnibɔdi we yu krɛdit, tray kip fa frɔm in savisis. Tray kip fa frɔm in ɛp. Tray kip fa frɔm in sɔpɔt. Nɔ gri lɛ i sav yu, nɔ gri lɛ i ɛp yu, nɔ gri lɛ i sɔpɔt yu. Yɛ? As lɔng as if i bi se na dat krɛdit i de kɔnsida, nɔ gri lɛ i du no savis fɔ yu. Na dis we skɔla dɛn se, لا يجوز للمسلم أن يقرض أخاه بشرط أن يقرضه بعد ذلك إذا رد عليه قرضه. Dɛn se i nɔ pamisibul, i nɔ ligal, i nɔ aksɛptebul fɔ lɛ yu lon pɔsin. Dɛn di sem tɛm yu tɛl am se, "Wɛl, Sam, a de krɛdit yu. If yu pe mi, ɛnitɛm we misɛf want mek yu krɛdit mi, yu go lɛn mi o." Nɔ, dis nɔ fayn. Nɔ put biznɛs, nɔ put arenjmɛnt insay arenjmɛnt. Naw, Mr. A kam mit Mr. B. Mr. A tɛl Mr. B se, "Krɛdit mi." I se, "Oke, a dɔn gri." I se, "Bɔt wet, if a krɛdit yu, yu pe mi. Ɛnitɛm we misɛf nid, yusɛf de krɛdit mi." Dis wan ya na in dɛn diskɔrej. Bikɔs na aqdun fi aqd, na arenjmɛnt insay arenjmɛnt. I klia? Dis pɔsin, wɛn i de lon da pɔsin de, i nɔ de lon am fɔ seka Allah. I de lon am fɔ ɛkspɛkteshɔn. Di ɛkspɛkteshɔn we i gɛt se, ɛnitɛm we misɛf nid dis man, i fɔ lon mi. Dɛn dɔn kɔndishɔn am. Dis na in nɔ fayn. Di sem tɛm, na in mek wi ulama dɛn se, لأن المقرض اشترط نفعا، وكل قرض جر منفعة فهو ربا. Why? Bikɔs i lon di pɔsin bes ɔn kɔndishɔn fɔ lɛ i bɛnifit. Ɛn ɛni lon, ɛni krɛdit we i kriet savisis ɔ i kriet bɛnifit fɔ di pɔsin we i trɔs, da bɛnifit de we i de yuz na riba. Lɛ a gi yu simpul ɛgzampul. Yu krɛdit pɔsin. Wɛn yu lon am, yu no se da pɔsin de gɛt tu rum ɛn pala. Wɛn yu go mit am, yu de lon am, we i kam mit yu, i se, "Lon mi," i se, "Oke, a dɔn gri." Bɔt bra, yu no se a yɛri se yu gɛt tu rum ɛn pala fɔ rɛnt, a nid am o. I go krɛdit am fɔ da in tu rum ɛn pala we i want na in. Mebi tru dis lon ya, di pɔsin go rɛnt yu di tu rum ɛn pala lɛsa prayz. Ɔ I go gi am, i se leta wi go tɔk ɛnitin we de apin. Dis wan nɔ gud. Nɔ aksɛpt services for sɔmbɔdi we yu lon. I se, كأن يسكنه داره مجانا. I se, gi mi di sampul. A de lon yu fɔ lɛ yu rɛnt mi yu os fri. A nɔ de pe. Wetin mek yu de rɛnt yu os? Na fɔ di lon. Ɛn da lon de we yu de gi da pɔsin fɔ lɛ i rɛnt yu in os, da bɛnifit nɔmɔ we yu de rip frɔm da pɔsin de na wetin? Na riba. I klia? I se, أو يعيره دابته. Ɔ i kam mit am, i se, lon mi, i se, a rɛdi fɔ lon yu. I se, bɔt a yɛri se a wan go Kono. A yɛri se yu gɛt fayn Land Cruiser ɔ fayn Jeep we fayn fɔ di rod dɛn de. A wan lɛ yu rɛnt mi a Land Cruiser. I se, oke, lon mi nɔmɔ. We i lon am, i se, a go rɛnt yu di motoka. Based on dɛn kɔndishɔn dɛn de. Na in naw fayn lɛ wi na bi insay krɛdit. Yɛri? I se, فإن جماعة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أفتوا بما يدل على عدم جواز ذلك، وأجمع الفقهاء على منعه. I se bikɔs di Sahaba of Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, dɛn rid fatwa frɔm dɛn se dis kayn tayp ɔf tranzakshɔn i nɔ fayn. Dɛn na in mek ɔl wi fukaha dɛn, ɔl wi Islamic jurist dɛn, ɔl mit ɔp se dis wan ya, kip fa frɔm am, i nɔ gud. I nɔ ɛlti, i nɔ fayn atɔl. Wɛn yu lon pɔsin, nɔ aksɛpt ɛni savis frɔm da pɔsin de we una kɔndishɔn. Savis dɛn we una kɔndishɔn, nɔ aksɛpt am frɔm di pɔsin. Yɛ? Nɔ gri se rɛnt mi, a go gi yu mi motoka lɛ yu yuz am, ɔ lon mi, a gɛt wan tu rum in palɔ, a go gi yu lɛ yu de de fɔs, ɔ a go rɛnt am fɔ yu vɛri izi prays, ɔ a go rɛnt am to yu. I klia? Ɛni ɔf dɛn tin dɛn ya, kip fa frɔm am. Wɛn yu de lon pɔsin, ɔl wetin yu nɔ ɛkspɛkt fɔ gɛt frɔm am, i se nɔ gri fɔ aksɛpt am. كل قرض جر نفعا بشرط فهو ربا. Ɛni krɛdit we bɔn ɛni bɛnifit we una kɔndishɔn, we na di krɛdit bɔn am, i se da bɛnifit de na riba, nɔ tek am. I klia, wi pipul dɛn? Nɔ tek natin frɔm di pɔsin. Nɔ lon frɔm di pɔsin. Nɔ bɛnifit frɔm di pɔsin. Kip fa frɔm am. Lɛ i nɔ gi yu ɛnitin we una kɔndishɔn insay di lon, yu aksɛpt am. A op se dis is understandable. Ivin if di pɔsin we yu lon pɔsin, da pɔsin kam fɔ kam du savis to yu we i nɔ blant du, nɔ aksɛpt am. Bra, a wan kam was yu motoka, se lɛf am nɔmɔ. Bra, a wan kam klin yu os, se lɛf am nɔmɔ. Bra, yu gɛt ɛni klos dɛn lɛ a kam brok dɛn? Nɔ, a nɔ want am. A go fɛn anɔda. As lɔng as i nɔ bin de du dat to yu bifo yu de lon am, na afta we yu lon am, na in i bigin de rikwɛst fɔ rɛnda yu dɛn savis dɛn de, nɔ aksɛpt am frɔm am. Klia? If i bigin de gift yu afta we yu dɔn lon am, i bigin de sɛn fɔ yu afta we yu dɔn lon am, if i nɔ pe di dɛt yet, nɔ aksɛpt dɛn gift dɛn de ɛn dɛn gudnɛs dɛn de frɔm am. Dɛn se ɔnlɛs i min se yu ɛkspɛkt yusɛf de rɛdi fɔ ritɔn di sem to am, dɛn kɔl am mukafa'a, إلا أن يكافئه أو يحسبه من دينه، أو جرت العادة على ذلك قبل الدين. Na onli dɛn tri we ya dɛn de aksɛpt am. Nɔmba 1, yu de aksɛpt gift frɔm am if i bi se yu wan ritɔn di sem to am. Nɔmba 2, if yu aksɛpt gift frɔm am, kɔnsida am se na pat ɔf di mɔni we i tek frɔm yu, yu pul am insay. Nɔmba 3, i bi se dis wan bin de apin bifo dis lon kam. Lɛ a ripit am egen. Wɛn sɔmbɔdi tek lon na yu an, i du ɛni savis to yu, i gift yu ɔ i sɛn fɔ yu, bifo i de pe yu, nɔ aksɛpt am frɔm am. Ɔnlɛs i bi se yu intɛnd fɔ ritɔn di sem to am, ɔ yu kɔnsida am pat ɔf di lon, yu pul am insay, ɔ i bi se i bin de apin bifo dis tɛm, nɔto tide i bigin. Dis wan, a op se i klia. I bin de apin bifo dis tɛm ya, nɔto tide i bigin de sɛn fɔ yu. Ivin dis wan, sɔm ulama dɛn de kip fa. Dɛn se as lɔng as di krɛdit de bitwin mi ɛn yu, de usay i de, la de usay i de fɔs. If i dɔn pe yu, dɛn i sɛn gift fɔ yu, no prɔblɛm. Afta we i dɔn pe yu, dɛn i gift yu, no prɔblɛm. Klia? If sɔmbɔdi dɔn pe yu, dɛn i sɛn gift fɔ yu, we una nɔ bin kɔndishɔn, dis wan ya no prɔblɛm fɔ lɛ aksɛpt am. Di adishɔn we i du fɔ yu afta we i de pe yu, if di adishɔn na in kwantiti ɔ in kwaliti, as lɔng una nɔ bin kɔndishɔn am di tɛm we yu de gi am di lon, dis wan nɔto prɔblɛm. Dis wan nɔto prɔblɛm. Sɔmbɔdi, yu lon am sincerely fɔ Allah. Klia? Yu lon am sincerely fɔ Allah. Dɛn i kam, afta we di tɛm dɔn rich, i kam pe yu. Di nɛks de, i sɛn fɔ yu, no prɔblɛm. Sɔmbɔdi, i kam mit yu fɔ dɛt, yu lon am. Yu lon am to 1 wik fɔ kam pe. Di nɛks de i nɔ pe it, i sɛn fɔ yu, avɔyd am. Sɔmbɔdi, yu lon am. Una nɔ kɔndishɔn se i fɔ ad ɛnitin pan am. Wɛn i kam fɔ pe yu, i pe yu, i gi yu sɔntin gud, no prɔblɛm. As lɔng as una nɔ bin kɔndishɔn wetin una gi. Dis adishɔn na we i du, if i bi in kwantiti ɔ in kwaliti, no prɔblɛm. In kwantiti, i kam pe yu mɔni, i fes ɔda tin gi yu. In kwaliti, di tin we yu lon am, i pe mɔ ɛkspɛnsiv dan di wan we i tek na yu an. I dɔn apin wit Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di Prɔfɛt, i tek frɔm wan man kamɛl, min ibili sadaqa. I tek frɔm wan man kamɛl, i se, wɛn dɛn pe zakat, a go ritɔn am bak to yu. Na bin kamɛl we gɛt dɛn 4 ia layf. Wɛn di man kam fɔ in kamɛl, afta we di zakat dɔn kam, di Prɔfɛt se lɛ dɛn go luk in sayz kamɛl dɛn gi am. Wɛn di man go, i nɔ mit da 4 ia kamɛl, na big wan dɛn i mit, 6 ia. I se gi am. I se di bɛst pɔsin na sɔmbɔdi we gretful, i de apreshiet in terms of in de pe di man. Bɔt in ɛn di man nɔ bin rid kɔndishɔn di tɛm we i de dɛt am se na dis amawnt, na dis kayn a de gɛt fɔ kam gi yu. Klia? Di prɔblɛm na fɔ lɛ una nɔ kɔndishɔn am. Lɛ una nɔ put am insay kɔndishɔn. If una rid am insay una tay we una de tay, i dɔn gɛt stel. Dis wan ya, kip fa frɔm am. Kullu qardin jarra naf'an bi shartin fahuwa riba. To an extent that wi pipul dɛn, lɛ yu no aw wi fukaha dɛn bin de tray fɔ protɛkt dɛnsɛf ɛn protɛkt wi frɔm Allah subhanahu wa ta'ala in chaj. Dɛn se sɔmbɔdi we yu no se ɛnitɛm we sɔmbɔdi lon am, in kin pe bɛtɛ. Sɔm ulama dɛn se i diskɔrejin fɔ lɛ yu lon da kayn pɔsin. Yu sabi am se dis man, ɛnibɔdi we trɔst am, wɛn i de kam pe yu, i de tɔp yu, yu no dat pan am. Do dat una nɔ arenj. Dɛn se dis kayn pɔsin, i diskɔrejin fɔ lɛ yu lon am. Dɛn se al-ma'rufu urfan kal-mashruti shartan. Sɔntin we una dɔn yus to, una sabi am, i jɔs tan lɛk a kɔndishɔn we yu rid. If pɔsin sidɔm na telaman, i de sho fɔ pipul dɛn, dɛn pe am. Na dis dɛn sabi am wit. Yu jɔs kam tek matirial, yu gi am, una nɔ tɔk prays. Dɛn di man sew am, i put am. Dɛn we i kam, i jɔs tek di matirial, wetin dɛn sho fɔ yu nɔmɔ, i go. I se, "Mi ɛn yu nɔ bin tɔk, yu jɔs sew am." Dɛn de se, "Nɔ, dis man, dɛn no am se wetin sidɔm fɔ na ya, na fɔ sho lɛ dɛn pe am." Dat no we dɛn no am fɔ dat, dɛn de jɔs si am, kɔnsida am se na kɔndishɔn, se ɛnibɔdi we fes in matirial, i fɔ pe. Yu no way? Na fɔ dray sɔm pipul dɛn wɛt. Sɔm pipul dɛn, if yu no se nɔmɔ dis man ya, dis bra ya, dis mi bra, ɛnitin we a trɔst am, i de ad, i go de fɛt fɔ de trɔst am. Nɔto so? Gɔd biznɛs de kɔmɔt pan am, na so i de ɛskep frɔm am smɔl smɔl. I nɔ go de tink bɔt Allah we de lon di man. Yɛ. Mebi di man go kam se, "Duya lon mi 100." I se, "Brɔda, mek am 300. Yu no se yu na mi bɔs." Bikɔs yu no se we da man go tɔp am, i go tɔp bɔku. Dis wan dɛn diskɔrej am. Do dat ɔda ulama dɛn se, nɔ, nɔto ɛkskyuz. As lɔng as una nɔ rid am as a kɔndishɔn, nɔto ɛkskyuz. Bikɔs nɔbɔdi nɔ bin de we de pe bɛtɛ lɛk di Prɔfɛt Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Bɔt pan dat ɔl dɛn bin de lon am. Nɔto ɛkskyuz. Di prɔblɛm nɔmɔ, lɛ i nɔ kɔndishɔn am insay di lon. Ɔ lɛ sɔmbɔdi nɔ sɔpɔt yu bifo i de pe. Lɛ sɔmbɔdi nɔ savis yu bifo i de pe yu. Ilɛk una nɔ kɔndishɔn am, kip fa frɔm am. To an extent that, lisin, wi ulama dɛn, dɛn stil de protɛkt wi. Dɛn se if yu lon pɔsin sɔntin na Fritɔŋ, fɔ lɛ i go pe yu na Bo, ɛn fɔ transfa am frɔm Fritɔŋ to Bo, i kɔst. Dɛn se da pɔsin de, yu nɔ gɛt rayt fɔ lon am, bikɔs yu de lon am fɔ lɛ i sav yu fɔ go risiv am na Bo vɛri izi. So yɛ, yu ɛn dis man na biznɛsman na Bo, una sidɔm. Una kam na Fritɔŋ. Una de bambay una biznɛs mɔni lɛf am. Klia? Ɔ yu se yu gɛt shɔp na Fritɔŋ, yɛ? Yu se, "A want lɛ yu krɛdit mi dis so so bag shuga ɔ so so bag rɛs." I se, "A rɛdi fɔ krɛdit yu, bɔt wetin a want, yu go pe mi na Bo." Ɛn dis man, fɔ lɛ i pul da tin de frɔm Fritɔŋ na Bo, i de pe transpɔt. If i transfa am fɔ yu frɔm Fritɔŋ to Bo, yu dɔn bɛnifit frɔm am ɔ yu nɔ bɛnifit? Yu dɔn bɛnifit da transfa we i de transfa fɔ yu. Na in mek dɛn se dis bak, kip fa frɔm am. Al-iqrad ma li hamlihi mu'na. Sɔntin we yu no se fɔ transfa am fɔ yu, i de kɔst frɔm ples to ples. I nɔ ligal fɔ lɛ yu krɛdit am frɔm wan ples fɔ lɛ i transfa am fɔ yu to anɔda ples. I klia? Dis wan na fɔ protɛkt wi. Fɔ lɛ wi de si Allah insay di lon we wi de lon. Ɛnitɛm we Allah de tɔk bɔt krɛdit, i de se qardan hasanan. Qardan hasanan, pafɛkt wan, fayn wan, gud wan, klin wan. Klin wan na di wan we yu du fɔ Allah subhanahu wa ta'ala. As a bin de se, most ɔf di lon we bin de apin durin di Jahiliya tɛm, most ɔf di riba na frɔm lon i kɔmɔt. Na in mek dɛn sil am. Na in mek dɛn protɛkt wi frɔm am. Yu nɔ gɛt rayt fɔ vayolet am, yu nɔ gɛt rayt fɔ provok am. If i sɔmbɔdi yu trɔst am, yu krɛdit am, dɛn i invayt yu na in os. I nɔ blant invayt yu. Yu krɛdit am, invayt yu na in os. Dɛn se wɛn i invayt yu, ɛni fud we i pripia fɔ yu, yu nɔ gɛt rayt fɔ it am ɔnlɛs i bi se wɛn yu it da fud, yu de kɔnsida am pat ɔf di dɛt we yu krɛdit am. Way? I go trɔst yu, i pripia fɔ yu mɔ dan wetin yu nid. I spɛn in mɔni. Jɔs tumara, in kes ɔf i nɔ ebul pe yu, yu go bigin de mɛmba se, "Dis man, i bin ɔna mi, lɛ a lɛs am." Yu nɔ want ɛni ɔf dɛn tin dɛn de lɛ apin insay lon. Wɛn yu de lon pɔsin, du am fɔ onli Allah subhanahu wa ta'ala. Nɔ du am fɔ ɛnitin ɛls. Na in mek Sharia rid bɔku bɔku blɛsin insay, bɔku riwɔd. If yu lɛf dɛn riwɔd dɛn ya, bikɔs nɔto na dis wɔl ya yu de risiv am, yu rɔn fɔ di wan we bi se de na dunya, Allah se, "Wa ma ataytum min riban liyarbuwa fi amwali nnasi fala yarbu inda Allah. Wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allahi fa ulaika humul mud'ifun." Wɛn yu de ɛksplɔyt pipul dɛn na dunya bikɔs ya na kash kash, Allah se i nɔ de gro am. I se wɛn yu sɛn am to am, in wɛn i risiv am, i de gro am fɔ yu bɔku bɔku wan. Lɛ Allah mek wi gɛt da bilif de. Bikɔs sɔntɛm fɔ sabi sɔntin ɛn fɔ implimɛnt am difrɛn. Yu de sabi se sɔntin gud, bɔt fɔ lɛ yu du am na prɔblɛm. If Allah nɔ ɛp yu, yu nɔ de du am. Na in mek ɔl di tɛm, la hawla wala quwwata illa billah. Lɛ Allah subhanahu wa ta'ala gi wi dis zeal ya fɔ lɛ wi go de credit pipul dɛn fɔ seka in Allah subhanahu wa ta'ala. Wi klia wit pipul dɛn. Wi skɔla se ya bak, anɔda kɔndishɔn egen fɔ a lon. أن يكون المقرض جائز التصرف بالغا عاقلا رشيدا يصح تبرعه. Udat yu de tek lon frɔm, na sɔmbɔdi we rispɔnsibul. Nɔ tek lon ɛn krɛdit frɔm pɔsin we nɔ rispɔnsibul. Sɔmbɔdi we rispɔnsibul na sɔmbɔdi we i machɔ, in sɛns de wit am, in sɛns kɔmplit, i ebul yuz mɔni. Nɔ go mit smɔl pikin we in papa lɛf na shɔp, 7 ia, se, "Lɛnt, krɛdit mi," nɔ du am. Nɔ go tek lon frɔm sɔmbɔdi we in sɛns nɔ de. Nɔ go tek lon frɔm sɔmbɔdi we in sɛns nɔ ful. Dɛn wan dɛn de, dɛn kin gi yu, dɛn nɔ wilin fɔ gi yu. Yu de go mit sɔmbɔdi we in papa jɔs lɛf na shɔp, na in shɔp. I go fɔ go pliz insɛf. Dɛn yu kam tek wan iPhone 14, se, "Krɛdit mi, a de pe am." I go se, "Kɛr am go." Wɛn yu kɛr am go, yu de it pipul dɛn mɔni paro. Islam nɔ want dis. Ya? I se, ليس للمقرض أن يشترط زيادة في ماله الذي أقرضه، لأن ذلك من الربا، فلا يجوز له أخذها، بل يقتصر على المبلغ الذي دفعه للمقترض أولا. Na wetin wi bin de se jisnɔ. I nɔ ligal, i nɔ aksɛptebul fɔ lɛ sɔmbɔdi ad mɔni afta we i dɔn lon pɔsin. I nɔ fɔ ad am na di biginin. Yu nɔ fɔ ad am during the term of payment. Yu nɔ fɔ ad am afta we i dɔn pe yu. Aw yu de ad am na di biginin? A de trɔst yu dis 10 ia fɔ lɛ yu go pe mi 15. A de trɔst yu dis 10 ia fɔ seka Allah, nɔ prɔblɛm, fɔ 1 wik. Wɛn di 1 wik kam fɔ pe am, yu nɔ ebul pe, yu se, "Wɛl, oke, ad sɔmtin." A de trɔst yu dis mɔni fɔ lɛ yu go pe mi afta 2 wiks. Wɛn di 2 wiks kam, yu go mit am, i pe yu, yu se, "Sample, yu no se a trɔst yu in time of need, ad fɔ mi." Dis ɔl nɔ kɔrɛkt. Dis ɔl i nɔ permissible, i nɔ. Ulama dɛn se di addition, bɔt if na in quantity, i questionable. If na in quality, nɔ prɔblɛm. Yu tek rayt frɔm am 2 ia kaw, yu kam gi am 2 ia 6 mɔnt, nɔto prɔblɛm. Dis na quality. Bɔt if na in quantity, yu kam tek 10 lion frɔm am, we rɛdi fɔ pe am, pe am di 10 lion, tek 5 lion gi am. Yu dɔn ad, nɔto quality, na quantity yu ad. Dis wan dɛn de discourage am. But the most acceptable idea, as long as kɔndishɔn nɔ bin red bifo yu de gi, nɔ prɔblɛm fɔ yu aksɛpt am. I klia? As long as una nɔ bin kɔndishɔn am di tɛm we yu de tek am, nɔ prɔblɛm fɔ lɛ yu aksɛpt am. I se, خامسا، أن يكون المقرض مالكا لما يقرضه، ولا يجوز له أن يقرض ما لا يملك. Dɛn se wɛn yu de lon pɔsin, lon wetin yu gɛt, nɔ lon wetin yu nɔ gɛt. Pɔsin nɔ de kam lɛf mɔni to yu fɔ safekeeping. Anɔda pɔsin kam mit yu, i se, "Lɛnt mi," yu tek da mɔni, yu lɛnt am. Yu nɔ fɔ du am. Yu dɔn chit di trɔst. Sɔmbɔdi nɔ de lɛf yu na shɔp se, "Sɛl fɔ mi." Dɛn i nɔ tɛl yu se wɛn sɔmbɔdi nid lon, lon am. Pɔsin jɔs kam mit yu se, "Lon mi," yu tek am gi am. I nɔ kɔrɛkt. Nɔto yu. Wetin yu gɛt, na yu lon. Wetin yu nɔ gɛt, nɔ lon. Klia? Dis na wan vɛri impɔtant tin we wi fɔ sabi insay Babul Qard. Anɔda pikchɔ dɛn insay lon we wi skɔla nɔ rayt, bɔt na ya. Na fɔ lɛ sɔmbɔdi yu trɔst am, yu lon am. Wɛn yu lon am, i bankrupt, i gɛt losses. Klia? Yu lon am mɔni, i bankrupt, i gɛt losses. Dɛn i kam mit yu. I se, "Alhamdulillah, naw biznɛs de apin. Da mɔni we yu bin trɔst mi, i dɔn pwɛl. Naw a want lɛ yu go de lon mi. Wɛn yu lon mi, a go de du biznɛs wit da lon de. A go de pe yu af af te a pe yu yu ol dɛt." Dis wan nɔ gɛt issue. Yu bin dɔn trɔst am 20 milyɔn makit, bɔt di makit nɔ ste. Dɛn kam mit yu we yu gɛt nyu stɔk we pipul dɛn nid. Yu se, "Pa, duya go de lon mi, gi mi 100 milyɔn makit as a krɛdit. We a sɛl, a go de kam pe yu dis nyu wan we a tek. Di prɔfit we a de gɛt, a go de kɔba mi ol dɛt dɛn smɔl smɔl." Dis wan nɔ ishu. Yɛ? I nɔ gɛt prɔblɛm. I nɔ de amɔng di lon we i ɔn intrɛst. Bikɔs na mɔni we i gɛt fɔ pe yu, na in i de mek prɔfit ɛn ritɔn am bak fɔ pe yu. Na ɛp yu de ɛp am. وتعاونوا على البر والتقوى. Dis na wan vɛri impɔtant tin bak we wi fɔ sabi, we wi fɔ no. If fiba, lɛk di pikchɔ we yu lon pɔsin, yu bɛnifit frɔm am, bɔt dis wan difrɛn. Klia? Anɔda pɔynt egen we wi skɔla nɔ mɛnshɔn, we wi nid fɔ no. Lon, i de actionable if yu rich am na di pɔsin in an. As lɔng as i nɔ rich am na in an, i nɔ actionable yet. Wetin a min? If sɔmbɔdi kam se, "A wan lɛ yu trɔst mi, a wan lɛ yu lon mi 50,000," yu se, "Oke, a dɔn lon yu," yu nɔ gi am, i nɔ actionable yet. Yu kin ebul tɛl am afta dat se, "A nɔ de lon yu, na mi bin prɔmis, bɔt a nɔ se a nɔ gri egen." Bɔt if yu dɔn rich am na in an, yu dɔn ol am, i klia, i dɔn de in akshɔn. Yu nɔ gɛt rayt fɔ fri am frɔm am ɔntil di tɛm we una rayt se na di tɛm dat bifo yu gɛt am frɔm am. Na in mek dɛn de se, القرض عقد لازم في يد المقترض وجائز في يد المقرض. Wetin dɛn min? If yu dɔn tek di lon, yu dɔn gi di pɔsin we aks yu, to yu i dɔn bayndin. Yu nɔ gɛt rayt fɔ tek am na in an te di tɛm rich. Bɔt as fɔ in we tek di lon na in an, in kin ebul pe yu ɛnitɛm. I kin pe yu sɛf di tɛm nɔ rich yet. Klia? Fɔ yu, una gɛt fɔ wet fɔ di tɛm. Bɔt fɔ in, ɛnitɛm we i fil se i kɔmfɔtebul, yu fɔ aksɛpt am. If yu dɔn lon am fɔ 2 wiks, di man dɔn sɔlv in prɔblɛm witin a wik, i fes di mɔni yu gi am, yu nɔ fɔ se, "Nɔ, na 2 wiks wi bin arenj, go ol am fɔs." Nɔ. Yu fɔ ol am bay fɔs. To in yon say, i nɔ bayndin, bɔt to yu yon say, bayndin. Klia? So dis bak, i fayn lɛ wi sabi am, bikɔs sɔm pipul dɛn go so difikɔlt. Dɛn se, "As lɔng as na dis tɛm a bin gi am fɔ, a nɔ rɛdi fɔ yuz am, na ol am fɔs. A nɔ go ol am pas di tɛm rich." Nɔ, i nɔ kɔrɛkt. May Allah subhanahu wa ta'ala gi wi bɛtɛ ɔndastandin ɔf dis. Dɛn ɔlso anɔda vɛri impɔtant ishu insay lon, insay krɛdit, we wi skɔla nɔ mɛnshɔn. We yu lon pɔsin mɔni, dɛn da mɔni de, dɛn kam kɔndɛm am fɔ yuz am na di stet. Stet nɔ de yuz am. Trɔst pɔsin mɔni, dɛn leta da mɔni de, di stet nɔ de, dɛn kam kɔndɛm am, dɛn fes anɔda kɔrɛnsi. Aw yu de pe am? Yɛ, if yu se na di mɔni we a bin tek na yu an, na in a de gi yu, di pɔsin nɔ de bɛnifit frɔm am egen. Yɛ, dɛn se na di prays ɔf di mɔni, di de we i lon yu, na in yu de pe am. Al-qima. Di prays ɔf di mɔni, da tɛm we i lon yu da 50,000 we dɛn dɔn kɔndɛm so, aw i bin wɔt, na in wɔt naw na in i de pe yu. Yɛ, di pikchɔ klia, nɔto so? Una go mɔs no di wɔt ɔf am di tɛm we i bin trɔst yu. Na in i go pe yu. Na in mek i nɔ aksɛptebul. Sɔm pipul dɛn kin se, "Shek, dis man ya, i kam, a trɔst am mɔni. Dɛn i lɔs pan mi. Afta 10 ia, na in i kam fɔ kam pe mi. Ɛn di lion naw we a bin trɔst am, di tɛm we a bin trɔst am, na bin 200,000 fɔ 100 dɔla. Naw dis 200,000 nɔ de gɛt 20 dɔla. Naw na bin dɔla da tɛm de, a wan lɛ i pe mi bay dɔla." Nɔ, i nɔ kɔrɛkt. Nɔto dɔla i bin tek na yu. Da tɛm de ɔl we i dɔn dile yu, da baraka de ɔl Allah de gi yu. Bɔt di sem 200 we i bin tek na yu an, ilɛk afta 50 ia, na in i fɔ gi yu bak. Klia? So dis na fɔ lɛ drɔ drɔ nɔ de. Fɔ lɛ nɔbɔdi nɔ ambɔg in kɔmpin. لا تظلمون ولا تظلمون. Klia? Anɔda pɔynt egen we wi nid fɔ no. Tin dɛn we aram. Tin dɛn we aram, Islamically, dɛn nɔ de lon am. If sɔmbɔdi, fɔ ɛgzampul, tu pipul dɛn na Kristiɛn ɔ tu pipul dɛn na Ju, dis wan trɔst in kɔmpin wan payn stabia. If dɛn de as Kristiɛn, wi nɔ de diskɔs dɛn ishu. Aw dɛn pe dɛnsɛf, de lɛf to dɛn, nɔto so? Bɔt dis dɛt de bitwin dɛn, we na wan payn stabia, dɛn de pan di dɛt te dɛn tu aksɛpt Islam. Aw dɛn fɔ pe naw? Aw dɛn fɔ pe? Tayyib, wan jalo ɛn wan jalo, dɛn trɔst dɛnsɛf wan payn stabia. I klia? Leta dɛn tu aksɛpt Islam. We dɛn aksɛpt Islam naw, aw fɔ pe da stabia we dɛn bin du? Bisa wala wi dibet am. Naw. And for me, I look at the price of the stabia. Yeah. So, lɛk, pɔsin we gɛt di stabia, na di mɔni pan di prays of am na. Oke. Thank you. Yes, sir. Sheikh, fɔ mi, di tin we dɛn tif, i haram. So a nɔ si di nid fɔ riples am bak. Yeah, bɔt yu dɔn tek di man in prɔpati. Yu jɔs lɛf am go. Yu fil se da man de ya nɔ go rɛdi fɔ yu? A de se, a se, i nɔ ligal insay Islam. Bɔt mek dɛn, so we dɛn dɔn kam insay Islam, dɛn fɔ aksɛpt se na rɔbri i haram. So dɛn nɔ fɔ kɔnsida am. Thank you. Dis na di ansa. Nɔmba wan, dɛn tu na Muslim. Da man nɔ go tek rɔng se na dis stabia i bin gi mi ya. Klia? Da man nɔ go se dis stabia na yu gi mi. I nɔ go gri. I go se, "Oke, pa, a nɔ want di stabia. Pe di prays ɔf am nɔmɔ. Mi na di mɔni a want." Stabia insay Islam, i nɔ gɛt prays. I nɔ gɛt prays. Di stabia sɛf, i nɔ valyu, ɛn in prays bak, i nɔ gɛt prays insay Islam. Haram, i nɔ gɛt prays insay Islam. So wetin de apin? I de fɔfit am. Bɔt da aksɛpt nɔmɔ we i aksɛpt fɔseka Islam, Allah subhanahu wa ta'ala de kɔmpɛnset am. Lɛk aw di bad dɛn ɔl we i du bifo Islam, we i ɛnta Islam, Allah de fri am frɔm am ɔl. Na so insɛf, da stabia we i bin trɔst awt ɔf Islam, i dɔn kam insay Islam, se misɛf, ɛn te a dɔn du am de fɔ yu, fɔgɛt bɔt dis. Se, "Oke, a dɔn gri." So i de gen in wan we, dɛn in anɔda we, insɛf lɛ i stɛp dɔŋ. Klia? Na so wi ulama dɛn rid dis bɔt krɛdit ɛn lon. Dɛn rulin de ya, i de sɔmbɔdi we dɔn tek a lon, sɔmbɔdi we dɔn tek krɛdit. We yu rɛspɛkt am, yu go si se i nɔ difikɔlt. Ɔl jɔs de pan am. Na ɔl na jɔstis. Wan gren wan yu nɔ go rez, yu stɔdi am, yu se dis wan ya i nɔ mek sɛns. Nɔ pɔsibul. Dɛn se, "الشريعة تأتي بما تحتار في دركه العقول لا بما تحيله العقول." Dɛn se Sharia kin rez sɔm tin dɛn we yu go se dis a nɔ ɔndastand am, bɔt i nɔ de rez pɔynt we yu go se dis wan ya sɛns nɔ aksɛpt am. Ɔl sɛns aksɛpt am. Ɔl dɛn tin ya na di bɛnifit ɔf wi. Allah nɔ de tɔk fɔ yu wan. I de tɔk fɔ yu, dɛn i de tɔk fɔ di ɔda pipul dɛn. Dɛn i nɔ de tɔk fɔ di pipul dɛn wan agens yu. I de tɔk fɔ yu, di pipul dɛn, i de tɔk fɔ yu bak. Lɛk aw Allah se lɛ yu nɔ fawul dɛn ɔl, na so i tɛl di dunya ɔl bak lɛ dɛn nɔ fawul yu. Dis na sɔm rulin dɛn we de insay rul. Lastli, wi skɔla se na ya, i se, "من المعاملات الربوية المحرمة." I se amɔng di transactions dɛn we wi de du, we i haram, we na riba, i se, "ما تقوم به البنوك في وقتنا الحاضر." I se na wetin dɛn banks dɛn de du tide. Wetin de ɔpret na dɛn banks dɛn. I se, "من عقد قروض بينها وبين ذوي الحاجات." I se yu de go mit dɛn, yu aks fɔ lon, dɛn lɛn yu. Dhawil hajat na sɔmbɔdi we gɛt sɔntin fɔ sɔlv, i nɔ gɛt mɔni. So yu de go mit di bank, di bank de lon yu. فتدفع لهم مبالغ من المال نظير فائدة محددة تأخذها زيادة على مبلغ القرض. Di bank de gi yu mɔni, bɔt i de gi yu fɔ Gɔd? I de ad smɔl tin pan am. Wɛn i gi, aw i de gi yu, ɛniwan gɛt in yon sistɛm aw i de ad. Nɔto di sem. Sɔm dɛn gɛt 2%, sɔm dɛn gɛt dɛn 3%, sɔm dɛn gɛt dɛn 1%. Ɔlman gɛt in we aw i de ad in yon. Klia? Bɔt dɛn ɔl de ad, nɔto so? I jɔs gɛt fɔ ad, dɛn nɔ de du am fɔ Allah. Dɛn se dis na riba, i nɔ fayn. Klia? Dis na riba, i nɔ gud. Di ɔda we aw dɛn de du am, subhanallah, luk aw i kin apin sɔmtɛm. Dɛn se, أو يتفق البنك مع المقترض على قيمة القرض. Dɛn de krɛdit yu, bɔt na prays una de tɔk, bɔt nɔto di rialiti mɔni. Nɔto di fizikal mɔni, na ɔn prays, na kima, na di prays ɔf di mɔni. Di bank de se, a de trɔst yu 100,000. أخي الفاضل، أختي الفاضلة، اقترب موعد الصلاة، اقترب موعد الصلاة. 80,000 dɛn de gi yu. Dɛn se dis 80,000 ya, yu fɔ kɔl am 100,000. Dis 80,000, yu fɔ kɔl am 100,000. Naw dɛn rayt se, a dɔn trɔst yu 100,000. Bɔt ɔmɔs i de gi yu? 80,000. We i rɛdi fɔ pe, ɔmɔs i de pe? Na 100,000. Dis i tan lɛk di bank de tɔn yu to grasman. 80 kɔl am 100. Yusɛf de si di 80, se yɛs, na 100. I klia? Na di prays na una de tɔk. Dis 80 ya in prays na 100, na kima. Dis 80 in prays na 100. Tek am, go. We yu de tek am se, so so pɔsin dɔn kam lɔn to go, dɔn gɛt 100,000. Afta 1 mɔnt, yu kam pe di 100. Yu gɛt di 100, yu gi dɛn. Se da 100 we a bin tek frɔm una, luk am. Klia? Na di gem dis. I se ɔl dɛn tu we dɛn ya, i se haram. Islam nɔ want am. Ɔl dis na riba. Sɔmbɔdi go se, bɔt Sheikh, a wilin, di pɔsin we de krɛdit mi, i wilin. Wi ɔl tu wilin. Naw mi nɔto jampa i de jampa mi 100%, na ɛp i de ɛp mi. I de lon mi, a sɔlv mi prɔblɛm, a ad fɔ am. I wilin, a wilin. Allah de se, yu sɛns i nɔ kɔmplit, so yu nɔ gɛt rayt fɔ yuz mɔni. Wɛn yu de gri lɛ dɛn ɛksplɔyt yu, yu nɔ gɛt rayt fɔ yuz mɔni. Islam de kɔl yu safi. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. Ɛnibɔdi we na anflawu, una nɔ gi am mɔni. Dis man na anflawu, i se lɛ dɛn rog am, una nɔ gi am mɔni. Klia? Una nɔ gi am, una nɔ aksɛpt am. Tin we haram, i bad. Islam se i haram. Yu wilinɛs nɔ de mek am halal. Allah nɔ de gri. Dis na ɔl ɔf di bad dɛn we de apin. Wɛn Allah se i bad, i bad. Yu nɔ de kam se a wilin fɔ du am. Sheikh, a wilin fɔ go bay wan Star bia to da man, a nɔ gɛt prɔblɛm. Bikɔs 1 paynt nɔmɔ nɔ de chak mi, a kin bay am willingly. Nɔbɔdi nɔ fos mi so. Allah se dis wan nɔ fayn, kip fa frɔm am. If yu wilin fɔ it bad nɔmɔ, Allah de se yu sɛns nɔ bɛtɛ. Klia? Lɛ Allah gi wi bɛtɛ ɔndastandin. Ya Allah subhanahu wa ta'ala mek wi ɔndastand ɛn wi rɛdi fɔ aksɛpt. Ɛn i mek am izi fɔ lɛ wi implimɛnt am. Inshallah, if Allah mek am izi, nɛks wik wi go diskɔs anɔda tɔpik we na babu rahan, plɛj. Klia? Yu kin kɔl am plɛj, yu kin kɔl am guaranti. Wɛn yu go tek pɔsin makɛt, yu se, "A nɔ sabi yu, lɛf sɔmtin as a collateral." Fɔ ɛgzampul, dɛn leta we yu kam pe, a tɔn am bak to yu. A nɔ de tek natin frɔm yu, bɔt fɔ lɛ a biliv se yu go kam pe mi, lɛf sɔmtin. Dis na babu rahan. Insɛf i gɛt vɛri gud rulins dɛn we de pan am, we de gɔvan am. I fayn lɛ wi sabi am bikɔs i de apin. I de bi, nɔto so? Bɔku pipul dɛn kin go lɛf dɛn os buk. Bɔku pipul dɛn kin go lɛf dɛn gadin buk. Bɔku pipul dɛn kin lɛf difrɛn tin dɛn fɔ lɛ dɛn biliv am. Leta we i kam pe, i ritɔn am. Aw fɔ du am? Wetin na di Islamic we fɔ du am? Fɔ lɛ yu nɔ gɛt kes wit Allah tumara insay monetary issue. Wi go diskɔs am bi idhnillahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, sir. Naw. Sɔmbɔdi de fala yu ɔn Facebook, bɔt dis pɔsin na Kenema i de. So ɔn Frayde, fɔchunetli fɔ mi, a go Kenema wi si. So wan ɔf di ɛlda, in yon biznɛs we i de du dis, di pipul dɛn kin go fɔ pledge planteshɔn to am. Dis planteshɔn, yɛs, dɛn kin se, tek mɔni fɔ so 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 years. We di years, lɛk fɔ instans, 5 years. We da 5 years de pas, dɛn di planteshɔn fi ritɔn. So dis ɛlda bin de gi. Di planteshɔn de wetin? Afta di 5 years? Afta di 5 years. Wetin de apin di planteshɔn? Lɛk sɔmbɔdi nid lɛk 50,000, 100,000, yɛs. So i gɛt big planteshɔn. I se, "O, dis mi planteshɔn ya, afta 5 years, da di mɔni dɔn fri, de gi mi, de gi mi bak." So dis ɛlda na dis kayn biznɛs i de du. Di mɔni dɔn fri? Da di mɔni dɔn fri. Wetin yu min? Yu dɔn on di mɔni ɔ yu de Lɛk, na di planteshɔn dis. Yɛs. Yu nid 5,000. Yɛ. Dɛn yu kam to mi se, "Gi mi dis 5,000, lɛn mi 5,000. A de pledge dis planteshɔn to yu fɔ 5,000 fɔ amawnt ɔf years, lɛk fɔ 5 years." Dɛn na rɛnt. Na lɛk rɛnt di planteshɔn. Nɔto dat. Wi de diskɔs am, nɔto pledge. Dis na ɔnda ijara. Wi gɛt fɔ kam ijara, ahkamul ijara, dat min wayd rɛntal, bikɔs i vɛri, vɛri kɔmɔn. Klia? Rɛnt na ɔpɔsit ɔf sɛl ɛn bay. We yu de bay sɔntin, yu de bay ɔl di bɔdi. We yu de rɛnt, yu de kam rɛnt di munafa, bɔt yu nɔ de bay di bɔdi. Di bɔdi de ste de. Na yu de ɛksplen, so wi go kam to am. Yɛ? Dɛn di rulin go tɛl una. Yɛ? Yu jɔs stat we yu go rɛnt os. Dɛn se 1 ia, 15 milyɔn, yu pe, yu ste. Na di munafa, na di bɛnifit yu de yuz. Bɔt di os insɛf, yu nɔ de transfa. Na in mek ɛnitin we yu wan du insay di os, yu de kɔnsɔlt di landlɔd, se, "A wan du so so tin," se, "Oke, du am." Bɔt yu nɔ gɛt rayt fɔ du ɛnitin. I go kam, yɛ? Naw, wi gɛt a praktikal scenario we na sɔntin wi rili wan no bɔt. Sɔmbɔdi, ɔf kɔs, na di bad we fɔs ɔf ɔl i du. I tek in os, i put am as kɔlatral, i go tek lon na bank. Di lon go bad. Bank wan siz di prɔpati. I go mit, fɔ ɛgzampul, Sheikh Bundu. Sheikh Bundu, dis prɔpati na di valyu we dɛn valyu am na X amawnt, lɛt se 1 biliɔn dɔla. A gɛt lon na bank ɔf 700 milyɔn. A wan mek yu pe fɔ mi mi lon, wit di kɔndishɔn se di prɔpati de de na yu an fɔ 3 ia. Di rɛnt we de kɔmɔt frɔm di prɔpati, na yu yon fɔ da patikyula 3 ia de. Afta 3 ia, a de ritɔn di mɔni bak, a gɛt di prɔpati. If a nɔ ritɔn am gi yu in 3 ia, da difrɛns ɔf 300 milyɔn, yu de gi mi am, yu on di prɔpati. Wetin Islam se in such a condition? Nɔ kɔrɛkt. Dak biznɛs de pan am. Dak biznɛs de pan am. Dɛn ɛksplɔyteshɔn bak de pan am di sem tɛm. Di praktikal scenario de ɔkɔ. Yɛs. Na gharar, na riba. Gharar i dak. Naw dis mi os ya, lɛ i de na yu an fɔ 3 ia. Ɛnitin we gɛt insay nɔto mi biznɛs. Klia? Afta 3 ia, if a nɔ pe yu, yu gi mi di balans we di os wɔt. Da 3 ia, yu no if da man i go ebul pul in mɔni wɔt to wetin i lon yu, na wan. Nɔmba tu, da man sɔntɛm mayt pul da mɔni dɔbul, tripul to fopul. Ɔl dis na agens yu. Yu kin gi da man de da os de. Yu se, "Ol am fɔ 3 ia, rɛnt am." Dɛn faya kam fɔdɔm na di os, ɔl bɔn, udat rispɔnsibul? Na fɛt dɛn de fɛt. Nɔto so? Dɛn go go kɔt lɔng tɛm. Klia? Ɛn na we na bad biznɛs. Islamically, nɔ aksɛptebul. Naw. Naw, Sheikh. Oke. Di sɛkɔn pɔynt ɔlso, na ɔn dis biznɛs tranzakshɔn we a mɛnshɔn. Naw, praktikali, wetin de apin na di makit is dat a de sɛl fon. Bikɔs ɔf di devaluation of the currency, dis fon na 10 milyɔn euros. Bɔt if yu de tek dis fon ɔn krɛdit, wi de valyu di fon in dɔla naw. So we yu de pe mi, na di valyu ɔf di dɔla na in yu de pe mi ɔn dat patikyula de. If di dɔla kam dɔŋ, nɔ prɔblɛm. If di dɔla go ɔp, nɔ prɔblɛm. Wetin Islam se abɔt dis wan? Yɛs, una tɔk am bay dɔla, i nɔ gɛt prɔblɛm. We yu kam, nɔ se a de sɛl yu, tɛl yu yɛlo tin ya to dɔla, nɔ. Tɛl am se, wɛl, dis wan ya, 800 dɔla. Klia? A de lon am fɔ 800 dɔla. Ɛnitin we yu gɛt am na 800 dɔla a want. Dis wan ya, risk nɔ de wan say, risk de bot say. I pɔsibul lɛ dɔla fɔl, di man we bay, di kɔstɔma gɛt gen yu. I pɔsibul lɛ di dɔla ay, dɛn yusɛf, yu gen di kɔstɔma. Nɔbɔdi nɔ de tray kɔp in fam. Nɔ prɔblɛm, dis wan. So if dɛn tɔk am in leones, dɛn kɔnvat am to dɔla, i dɔn bikɔm Nɔ, lɛ dɛn nɔ go into leones. Lɛ dɛn fɔgɛt bɔt leones. Lɛ dɛn rɔn wan tin to dɔla. Dɔla direct. Yɛ? Naam. Naam. Yɛs, sa. Yu tɔk bɔt di impɔtans fɔ bi useful and nice to pipul. Wetin a de wet fɔ sɔmbɔdi we i de ɛp, bɔt i de grɔmbul. E go, na de tumɔs. Wi wan du na di famili. And eventually dɛn go du am. Eventually. I mean, is there any ruling for that? Wetin dat pɔsin in terms of the reward we fɔ gɛt? Is it affected or is not? I go afɛktɛd, shɔ. Na dis Quran se, من وعد الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ولا أذى. Wɛn yu de spɛn yu mɔni, yu nɔ de spɛn am to pɔsin, yu tek am tɛl am, ɔ yu ambɔg am, yu tɛl am bad wɔd. I nɔ fayn. A mek fɔ kɔntrol, i vɛri impɔtant. Fɔ gɛt blɛsin sɔntɛm nɔ izi. Yu gɛt fɔ kɔrej yusɛf, yu kam yusɛf bɛtɛ bɛtɛ wan. Yu gi di pɔsin, dɛn yu advays am. I bɛtɛ dan yu gi am, yu shawt pan am. Wɛn yu gi am, tɛl am se, "Brɔda, misɛf na ɔn salari a de liv. Mebi a nɔ go ebul du dis to yu ɔl di tɛm. Di tɛm we yu mit am, inshallah, a go gi yu. Di tɛm we yu nɔ mit am, yu a nɔ vɛks." Yu dɔn go. Yu dɔn gi am mɛsej, dan yu shawt pan am. Yɛ? Naam. Dis wan is, yu mɛnshɔn. Naw, di man dɛn, di arenjmɛnt, na we dɛn ple na Kristiɛn, dɛn nɔ tu kam insay Islam. What about if na di wan we fɔ pe, na in aksɛpt Islam? Bɔt di wan we na Kristiɛn, i stil de. So di wan we na Kristiɛn stil de rikwɛst di mɔni. Aw dat de? Ilɛk na wan ɔf dɛn aksɛpt Islam, na di sem rulin. Dis man we aksɛpt Islam, Muslim, i nɔ gɛt maynd yu rɔng egen. I nɔ ligal. To yu, i ligal, bɔt to am, i nɔ ligal. Ɛn i nɔ go gi yu di prays egen bikɔs rɔng nɔ gɛt prays to in yon bilif. If na yu bak ɛnta Islam, yu we gɛt fɔ pe ɛnta Islam, yu nɔ go aksɛpt di rɔng bikɔs Islam nɔ want am na yu an egen. Ɛn yu nɔ go aksɛpt di prays bikɔs i nɔ gɛt prays. Yu dɔn gri se rɔng nɔ gɛt prays, na in mek yu ɛnta insay Islam. Klia? I aplikebul di sem. Yɛ? Naw. Yɛs, sa. If yu dɔn krɛdit sɔmbɔdi, na redi fɔ 1 wik. Da 1 wik rich, i nɔ go pe. I kam tɔk to yu. Yu ɛkstɛnd di tɛm. Tɛm we yu ɛkstɛnd am rich, i nɔ go pe yu. Bɔt i gɛt in prɔpati we i wan sɛl fɔ lɛ i kam pe yu. Bɔt yu nɔ no, yu we krɛdit am. Dɛn yu kam mit am, "Brɔda, da mɔni de a nɔ ebul gɛt am, bɔt a gɛt sɔntin wit mi we a wan sɛl, bɔt a pe yu bak." Bɔt yu bak, yu de in nid ɔf da patikyula tin de we di pɔsin. So we i tɛl yu, na yu se, "Oke, a want da tin de." If una go mek arenjmɛnt, bad na ya. I diskɔrejin. Way mek i diskɔrejin? Bikɔs ɔf di pe we i gɛt fɔ pe yu, i gɛt fɔ stɛp dɔŋ big tɛm. I gɛt fɔ kɔt am dɔŋ. Naw i dɔn gi yu bɔku tɛm, i dɔn fel yu. Ɛn i de op se naw if una pat fayn, ɛnitin we yu kam fɔ krɛdit bak, yu go du am to am. So i de kɔt di prays dɔŋ. Dis na in gɛt di prɔblɛm insay. Yɛ? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Dɛn rulin dɛn ya we